Dani, di tazwara-inek, tenniḍ belli kečč tekkiḍ seg unnar n tussna, ladɣa di tusnakt. Acu twalaḍ yukan tura Leqbayel, aṭas i taggara-yagi, aseggasen-agi ineggura, aṭas i d-yessuqqulen akkaki tasekla taberranit ɣer teqbaylit. Yella wanga nxuṣ aṭas, aṭas, acu i tḥuss teqbaylit tura, jbi Rebbi, tasuqqilt n yidlisen iɣerbazen. Ama n tusnakt, ama n tfizikt, ama, u icba-yaɣ mačči d ayen i yuɛren aṭas, aṭas, a wi yufan tura ad nessiweḍ ad nuɣal ad d-nessuqqul yakk iswiren n primaire alamma d tasnawit, yakk les manuels scolaires, mathématiques, physique, ladɣa, bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, keččini tesɛiḍ l'expérience-agi, d acu ay iweɛren ma yella nruḥ, par exemple, ar Bordas, neɣ ar Weber, neɣ dagi di Québec, les manuels scolaires-nsen lhan, ama d l'Ontario, mazal ur jerrbeɣ ara, akken i ten-bdiɣ ciṭṭaḥ. Mais mazal ur wwiḍeɣ ara les éditeurs-nni, les manuels techniques. Est-ce que d'après toi, d iweɛren neɣ ala? Après l'expérience, tirmit-inek. Tura, ɛla ḥsab n uḥric, a Fahmi. Nekkini, wayen yecban tusnakt yeshel maḍi. Tusnakt, meḥsub d ayen yeshel. D ayen yeshlen fell-i. D ayen yeshlen fell-i nekkini. Axaṭer tusnakt nekkini d tin ay lemdeɣ, d tin lemdeɣ, ttlemdeɣ tusnakt. Yernu zemreɣ ad d-iniɣ amawal n tusnakt yella, yewjed. Yewjed. Yernu mbeɛd llan imawalen i d-yernan fell-as, zemren ad t-ssishlen ugar. Xaṭer tura yella umawal n tfizikt, yella umawal n tsenselkimt, wigad-agi kulli, meḥsub xaṭer neṭṭḍen ciṭuḥ ar tusnakt. Ar tusnakt. Yesma aṭas n wawalen ara d-rnun, xaṭer tikwal yewɛer bac ad tgeḍ talast gar tusnakt akked tsenselkimt. Meḥsub tikwal mcaraken. Annect-agi akk yettɛawan. Yella Ṣabiḥ, iɛedda-d dagi, yehder-d, meḥsub yesɛa asenfar-agi, nekk akked-s nehder, meḥsub ad nemḥami. Tura keččini ma yella wacu i k-yellan di lbal, meḥsub tesɛiḍ asenfar-agi? Ahat nezmer ad nexdem akken kif kif, nmuqel aɣbel i bɣiɣ kini. Semḥ-iyi kan, meḥsub, donc, nniɣ-t-id ɣef tusnakt. Nniɣ-d tusnakt mačči d ayen iweɛren. Yeshel maḍi. Xaṭer acu kan tura tusnakt. Ad txedmeḍ adlis, ad txedmeḍ i wumi, xaṭer tassaɛt-agi aɣerbaz d tameslayt, d tutlayt kan i yesɣaray. Tura nekkni ilaq ad nessiweḍ, wagi d tirga, yeɛni mačči d lmuḥal, ilaq ad nessiweḍ tamaziɣt mačči kan d tutlayt kan, ad tt-nesɣer d tutlayt kan. Ilaq tamaziɣt ad nesɣer yes. Ilaq ad nesɣer yes. Ilaq ad nesselmed yes. Ulac acu, nekk ur walaɣ ara maḍi, maḍi ugur ad nesɣer tusnakt, mačči kan, axaṭer amawal yella, amawal yettwaxdem di tefsut, win akken i d-yeffɣen di tefsut. Yeɛna seg useggas amezwaru alamma d tasdawit, alamma d DES. Awalen akk yellan seg useggas amezwaru n lakul amezwaru, alamma d tasdawit, DES, zeɛma ad d-nini, lakul aseggas wis rebɛa n tesdawit. Yesma tura ad nili licence. Nili la licence. Safi, nezmer ad nesɣer kulci acu ara d-yeqran. Acu tura, keččini ad tkecmeḍ di ccɣel-nni, ad txedmeḍ, ad truḥeḍ ad tzerrgeḍ, ur tettafeḍ ara wa yesxedmen adlis-nni-inek. Zemreɣ ad d-iniɣ, yerbeḥ, ḥaǧa nniḍen, neɣ ad d-uɣaleɣ, akken k-yehwa. Tura awal-agi kan. Iwacu, ok, xaṭer nekkini umneɣ s yiwet lḥaǧa. Tamazɣa, s umata, ad tebḍu azekka d iḥricen, tamurt n Leqbayel, tamurt n Icawiyen, taggara. Nebɣa, xaṭer ad naweḍ, ad nessiweḍ, ahat ma yella nexdem-itt, dinna ad d-iban belli la nécessité de se doter des États, des gouvernements dans un cadre fédéral, peu importe, neɣ indépendance, ilaq aqbayli ad yamen belli taqbaylit, tacawit, tamaziɣt s umata, tezmer ad tehder tusnakt, tafizikt, xaṭer c'est un élément enclencheur, am doublage les films. Asmi teffɣen les doublages des films s teqbaylit, tekker-d yiwet la fierté extraordinaire. Tajmilt i At Belqasem d wiyaḍ, c'est extraordinaire. Donc nekkini nniɣ-as ahat lukan par militantisme tura ad ten-id-nessufeɣ, parce que iwɛer ara ccɣel ama ad tuqleḍ tasekla d ayen yettallen maḍi. Imagine-toi ad d-yeɣli aseggas amezwaru, tusnakt, alemmas, aseggas alemmas n mathématiques, n physique. Eh ben, lɣaci, tu vas les interpeller, ziɣ tezmer, iyyaw ad nruḥ ar lecɣal-nni, ahat mačči s wudem akka, ruḥen ad fehmen belli l'importance de doter des États, neɣ des États souverains, gouvernement, wala s tsertit, tasertit, teẓriḍ, ils sont, lɣaci ttagaden aṭas tasertit-agi, xaṭer tbeṭṭu. Mais ma yella wani sur le terrain ziɣ nezmer, ma txaṭer, bac kan ad k-d-iniɣ, iwacu? Iwacu? Ben, c'est militantisme, pour l'instant. Ahat ad d-uqsen azekka isertiyen, ad s-inin ziɣ wi d ṣṣeḥ. Dagi kan ad d-iniɣ. Nezmer ad nexdem des modèles. Nezmer ad nexdem des modèles. Yella-yi, nekkini, yella-yi di lbal, nekk ad d-iniɣ. Xemmeɣ-as, yella-yi di lbal. Acu d wagi, ilaq yiwen lɛebd weḥd-s ur yezmir ara ad ixdem lecɣal-agi. Ilaq s icemli. Nemyehḍar akked Ṣabiḥ, tsuqelt-agi n tusnakt. Daɣen nemyehḍar ɣef, akked, nemmeslay akked, asmi d-yusa Arezqi Budifar dagi. Wigad-agi akk izemren ad d-ɛawnen di tsuqilt, nemsefham ad nemlil, ad nwali amek ara nettnejmaɛ, neɣ amek ara, acu n ubrid ara nawi, amek ara nesqad lḥal i wakken ad nexdem lecɣal-agi. Yezmer ayen akka d-teqqareḍ, nezmer ad t-id-nger di lecɣal-agi ara d-yilin. Tasaɛet-agi werɛad nemlal, nebda-d awal, meɛna ar din ara iteddu. Ar din ara iteddu. Yezmer lḥal umbeɛd, xaṭer ma meqqer ugraw, nezmer ad nexdem umbeɛd tiseqquma timeẓyanin. Kul taseqqamut ad texdem yiwen yidis. Duɣaleɣ, nekk ad fkeɣ kra n yisteqsiyen n Muḥend, nekk duɣaleɣ ma d taluft-agi n usuqel n tsekla. Mi mačči d ccɣel isehlen, mačči d taluft, mačči d asuqel kan, xaṭer nekkni tikwal, acku ad d-iniɣ ayen d-yenna Racid, par militantisme, nxeddem tikwal, kra n wayen nxeddem, nxeddem-it soit par militantisme, soit par symbolisme, des symboles. On a envie de, ad nexdem des symboles partout, ad nessufeɣ taktabt, par exemple, ad nesɛu taktabt s teqbaylit, ad nexdem, netta tikwal, ma ixeddem yiwen les symboles, itettu le fond de la chose. Asuqel n udlis, mačči d taluft isehlen, mačči kan d taluft n wawalen, mačči axaṭer tikwal, d acu nettwali, d ayen akk mi tegrem tamawt, ma d-taɣeḍ taktabt s teqbaylit, la sin niveau deg tektabt, deg udlis. Tella la description, yella les dialogues. Ma teqqareḍ la description, tikwal, bon, tikwal awalen ijdiden ur tfehmeḍ ara. Tikwal ur tfehmeḍ ara, xas tessneḍ awalen ur tfehmeḍ ara acu yebɣa ad t-id-yini, xaṭer ur yettwassexdem ara aṭas wawal-nni. Tikwal les dialogues-nni, xaṭer tout ce qui est dialogue daxel deg wungal, dinna i tettili ciṭuḥ, yettarra-t vivant, yettarra-t yedder, ad twaliḍ mačči kan iheddren lɣaci deg tmurt, ma tmireḍ yiwen deg taddart, qqaren ssalamu ɛlikum, ɛeslama, azul fell-ak, azul fell-ak a Masinisa, azul fell-ak a Yugurten. Twaliḍ amzun akken belli c'est artificiel, c'est des artefacts. Donc tikwal nettbaɛad balak ɣef teqbaylit, nettruḥ ar tmaziɣt, mi taqbaylit ntettu-tt, aṭas n les expressions, tikwal llan kra n wungalen d iḥerfiyen, ulac les expressions daxel, ulac des images-nni n zik, ulac, xas tettili ḥaǧa tajdidt, mais taqbaylit-nni n taddart ulac-itt. D acu tettxemmimeḍ akk ɣef wannect-agi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, xaṭer wagi, c'est les registres de la langue. Registre, ilaq ad t-tafeḍ daxel n wungal-nni, ma kan teqqareḍ, xaṭer iwudam yellan daxel n uḍris, ilaq kul yiwen ad d-iban, ad s-tḥulfuḍ belli d meḥsub d acu ixeddem, d acu, amek yettmeslay. Axaṭer mačči akken ay yemmeslay win ur neɣri ara akked win yeɣran. Mačči, axaṭer zemreɣ ad d-iniɣ, même kul ṣṣenɛa yesɛa tameslayt. Zemreɣ ad tfaqeḍ i yiwen ixeddem di sbiṭar. Netta, awal-nni yessexdam di sbiṭar, tikwal yezmer lḥal ad d-ddun di tmeslayt-is n kul ass di berra. Yettma ma yebɣa ad d-yawi une image neɣ acu, ad tt-id-yawi s wayen akken yennum. S wayen akken yennum. Nekkini, di lemtel, deg winat, deg wungal-nni Ṛemmana, sxedmeɣ. Serrḥeɣ i yiman-iw, serrḥeɣ vraiment i yiman-iw. Winat, cfiɣ, Racid Ḥemdad, cfiɣ yenna-yi-d akka-agi, yenna-k meḥsub tserrḥeḍ i yiman-ik. Acu, di lemtel, llant snat tuɣac, seddaɣ-tent-id am akken llant. Ǧǧiɣ-tt axaṭer netta yessedda-d taqcict-nni tettɣenni, tettɣenni Ya ǧari ya Ḥemmuda. Tagi, yernu ssnen-tt akk Izzayriyen, meḥsub ula d Leqbayel ttɣennin-tt. Cfiɣ-d, nekkini ssneɣ-tt taɣect-agi asmi meẓẓiyeɣ, selleɣ-as. Selleɣ-as, di taddart i d-kkreɣ, selleɣ-as. Balak ahat di ṛṛadyu yettɛedday neɣ acu. Acu i xedmeɣ? Seddaɣ-d taɣect-nni, ameslay-nni, am akken llan s taɛrabt, mbeɛd sḍefreɣ-ten-id s tsuqilt s tmaziɣt. Mi tenniḍ ɣef winnat, ɣef tmeslayt, ɣef tiẓeṭ n tmeslayt, tiẓeṭ n tmeslayt yettilin gar yimdanen ma heddren, ilaq ad tḥulfuḍ am wakken-nni tameslayt-nni yettilin di tmɛict n kul ass, tmɛict n tidet. Nekkini ɛerḍeɣ meḥsub ad xedmeɣ ccɣel-agi. Ɛerḍeɣ axaṭer s timmad-iw ɣriɣ iḍrisen-nni uqbel, ḥulfaɣ i taẓayt-agi ɣef i d-heddreɣ. Rriɣ-tt s lexbar, yernu nehḍer akk akked yerfiqen, wid yeqqaren akkagi, nehḍer ɣef annect-agi. Nufa-d umeɛna, bac akken ad tessiwḍeḍ, meḥsub ad tessiwḍeḍ, ad tizmireḍ ad s-tefkeḍ i kul awudam, ad s-tefkeḍ tameslayt-is, ilaq ad tǧehdeḍ mliḥ di tmeslayt-nni. Ad tǧehdeḍ di tmeslayt-nni tanaṣlit, ansi d-tekka, ilaq ad tissineḍ, ad teẓreḍ belli mxalafent tutlayin-nni yettwasxedmen daxel deg udlis-nni, ad teẓreḍ amek ara t-id-tessufɣeḍ mi ara t-id-tiniḍ s teqbaylit. Yernu tikwal iwɛer maḍi, nekkini d lemtel i yewwin ar sin-agi. Axaṭer nekkini di sin-agi ulac ugur deg yidles. Axaṭer Ṛemmana yeḍra di Lezzayer, di tmurt n Lezzayer. Yettsemma xas akken s taɛrabt i yettwaru, meɛna lɛeqliya-nni akk yellan daxel-nni d lɛeqliya tazzayrit, ssneɣ-tt. Ssneɣ, ur ɛewwqeɣ ara iman-iw bac akken aṭas, bac akken, bac mi tt-id-rreɣ ɣer teqbaylit, iwɛer ara mliḥ, ur ufiɣ ara aṭas iwɛer ara. Mi d-ihedder wagi, s Rebbi nekk ihedder-itt s teqbaylit kif kif. Tagi, winat n Muḥemmed Diyab. Kif kif, xaṭer d lɛibad heddren-d ɣef lgirra, nekkini nekk sliɣ i d-hedder ɣef lgirra. Ayen yeḍran deffir lgirra, daɣen ɛaceɣ-t. Ɛaceɣ-t, sliɣ. Safi ur d-yusi ara ẓẓay. Ur ruḥeɣ ara ɣer yidlisen, di lemtel, nekk ad d-awiɣ adlis i d-yeffɣen di Montréal, yessufeɣ-it-id un Québécois, donc, yella daxel-is deg yidles-nni n dagi, n Kanada, netta d tamsalt nniḍen. Netta d tamsalt nniḍen. Ur jerrbeɣ, ur jerrbeɣ ara. Mais nekkini, rriɣ-d di lbal-iw ugur-agi. D annect-agi yewwin tasuqilt deg yidlisen s leɛqel, yettwarun s leɛqel-a i Lezzayer. Ǧamila. Kini bɣiɣ kan ad k-id-seqsiɣ, mi d-tmeslayeḍ akka, yeɛni wagi, nekkini ssarameɣ ur tettixreḍ ara, yeɛni ad tkemmleḍ si chantier ṣṣbeḥ, deg yiḍ ad txedmeḍ tasuqilt, chantier d ddunit dagi, l'exil ṣṣbeḥ, tameddit ad txedmeḍ tasuqilt. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, asmi txedmeḍ Muḥemmed Dib. Muḥemmed Dib, D ṣṣeḥ, yeɛni, meqqer la structure de pensée, culturellement parlant, on est dans le même bassin, c'est sûr. Mais c'est amek i yettxemmim netta. Mačči akken i yettxemmim Mulud Ferɛun neɣ Mammeri, pas du tout. Xaṭer Dib qqareɣ-t, ɣriɣ-t, Dib, c'est un grand monsieur. Nekkini, kečč bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek i tufiḍ tamuɣli-ines netta, amek i yettxemmim netta, d wamek i tettxemmimeḍ keččini, anida temyagarem, anida tufiḍ, yeɛni, amek ara d-tawiḍ tamuɣli-ines, u ad tafeḍ iman-ik bien, yeɛni, tu te sens bien, tu vas transmettre son message tout en gardant ton cachet à toi, ton âme à toi. Ad ẓreɣ amek i t-id-tufiḍ. Winat, meḥsub, semḥet-iyi ma ɛeṭṭleɣ. Dib, meḥsub, asteqsi-agi aneggaru, Dib d lebḥer. Lebḥer, axaṭer gar imyura izzayriyen, netta akk i yuran aṭas. Netta meḥsub si 52 alammi d-yemmut, mi yemmut, yeffeɣ-d yiwen, en 2003. Ur yeḥbis ara. Netta kul sin iseggasen ad yeffeɣ udlis. Yernu yennul akk iḥricen. Netta d amedyaz, c'est un poète. Netta ad yaru ungal, mbeɛd ad d-issufeɣ amud n yisefra. Yura timucuha. Issufeɣ timucuha. Yura ana tamezgunt, ala tagi. Yiwet kan i yura, d tagi. Yura daɣen tullisin. Les nouvelles. Les nouvelles. Yesɛa aṭas n, yeḥbis ara, wiss acu yennul ara. Timezwura-nni yehḍer-d ɣef lgirra, yehḍer-d ɣef liḥala izzayriyen uqbel lgirra, ɣef lmeḥna i yesɛeddan akked Iṛumyen. Mbeɛd netta ixemmem, yenna-ak asmi, mi tekfa lgirra, Lezzayer tewwi-d timunent-ines, ula netta iḥulfa iman-is ttwakksen-as leqyud, d amaru, ttwakksen-as leqyud. Ini-as, meḥsub dayen kfiɣ ccɣel-iw, tewwi timunent, tura ad aruɣ i yiman-iw. Iserreḥ i yiman-is. Yeǧǧa iman-is ad yaru akken yebɣa. Axaṭer si tazwara yebɣa ad yaru, meɛna zik-nni tella temsalt n Lezzayer. Tḥettem fell-as ad ihḍer fell-as. Lwaǧeb fell-as. Ur tezmireḍ ad trewleḍ. Mɛemmri yura-d fell-as, ur tezmireḍ ad trewleḍ. Ferɛun yura-d fell-as, ur tezmireḍ ara, amaru mu di teswiɛt-nni mu d-yura ara, yettma ur yexdim ara lwaǧeb-is. Mbeɛd netta yebda tira nniḍen. Mbeɛd yebda d anadi, d anadi di tira. Mbeɛd di tira, tura netta daɣen, tira-ines tenṭeḍ ar tmeddurt-is. Netta, tameddurt-is, netta yuɣ taṛumit. Annect-agi ilaq ad d-iddu deg lmizan. Tameṭṭut-is d taṛumit. Umbeɛd, ma twaliḍ ansi d-iɛedda, winat, Muḥemmed Dib yetmeḥḥen di temẓi-s. Yetmeḥḥen am akken tmeḥḥen Lezzayirin, ulamma yekka-d si twacult tatlemsanit, meḥsub di tazwara ur tt-yuɣ ara twacult. Mais umbeɛd, yeggra-d, ixdem, ulac lxedma ur ixdim ara. Ixdem tasuqelt di lgirra-nni tis snat. Asmi d-usan iɛsekriyen imarikaniyen, netta yessen taglizit. Yexdem d akunṭab, yexdem anda zeṭṭen, le métier à tisser, en fait, yusa-d d ayen ijerreb netta, netta ixeddem-asen imar-nni, ixeddem-asen, yessunuɣ, yettdisini les motifs. Umbeɛd yexdem d ccix, yesɣer. Umbeɛd yexdem d aneɣmas, yexdem Algérie Républicaine. Meḥsub wagi kunni necḍeɣ tella yiwet tvidyut anda d-icehhed ɣef Kateb Yasin. Icehhed, xas walit-tt, yeḥka-d amek belli xeddmen Algérie Républicaine ur ttwaxellṣen ara. Yeḥka-d amek yettraǧu, netta ixeddem deg wass, Kateb Yasin ixeddem deg yiḍ, ad t-yarǧu, netta ad ixdem s ṭṭul n wass, ad t-yarǧu Kateb Yasin, mi yekfa Kateb Yasin ad yekfu ɣef 12 n yiḍ neɣ acu, bac akken ad d-ffɣen akkenni, annect-agi akked leḥsab bac akken ad ten-id-tṣaḥ telqimt. Xaṭer ur sɛin ara lexlaṣ. Ɣef iɛedda-d abrid-nni, win i d-iɛedda, d abrid iweɛren mliḥ. Di tira daɣen-nni, ur d-wwiɣ ara aḍris-nni, meɛna yella yiwen udlis-ines anda d-yeḥka, yeḥka-d ɣef temsalt-agi n tmeslayt. Yefka-d akkenni, yefka-d tifyar, inak atan wamek ara nini nekkni, amek ara yini netta, azzayri nniḍen, neɣ amerruki, amek ara d-yini s trumit. Mbeɛd inak, ma yella d arumi ara t-id-yinin, atan wamek ara d-yini. Acu d-ihḍer ɣef temsalt i d-yenna, idles. Idles, nekkni akken yebɣu yili, nemmeslay tafransist, ma idles n tefransist mačči d idles. Ur nezmir ara, yella win ur nezmir ara, tameslayt ur nezmir ara ad tt-id-nehder. Xaṭer nutni, xaṭer tameslayt-agi, qqaren tameslayt, ma yella tekkreḍ-d deg-s, tekkreḍ-d deg-s, ur kem-yelli d lma di tt-tlemdeḍ, mačči kif kif. Ad izeggi, ad yili win ara k-iruḥen a bnadem. Xas ad yeǧhed bnadem, ad yissin ad yaru, ad yissin tajerrumt, ad yissin taseftit, ad yissin, meɛna lbenna-nni n tmeslayt, ad yili wacu ara tt-ixaṣṣen. Yernu wagi, mačči jerrfet-tt kan dagi, ha? Jerrfet-tt kan dagi. Muqlet, xaṭer llan tikwal wat tmurt-nneɣ i d-yeqqaren, yekkaten di Kibiken-agi dagi, akken ur ssinen ara tameslayt. Ur ssinen ara tarumit. Axaṭer ur heddren ara tarumit am akka i tt-nhedder nekkni. Axaṭer nekkni tameslayt-nneɣ, tarumit-nneɣ nhedder-itt di lakul, neḥfeḍ-itt deg uɣerbaz. Ilaq nutni, nekkni nesɛa même, nekk sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, tenna-yas-d ur tmeṭṭut, tenna-yas keččini theddreḍ am adlis, am tektabt i theddreḍ. Yettmeslay tarumit am tektabt. Tenna-yas am akken thedder tektabt. Netta mačči d tin i d tameslayt. Tameslayt ilaq ad tt-tmeslayeḍ am akken i tt-heddren wat tmurt-nni. D tin i d tameslayt n ṣṣeḥ. Tura, wagi mmektaɣ-d asenqed i d-yefka, mi nhedder ɣef tefransist-agi, Wuṭṭan, d acu i d-yenna? Yenna-k, netta yewwet-d deg wigad yettarran ad arun tamedyazt s tefransist. Meḥsub yezmer ad yesɛu lḥeqq deg yiwet lǧiha. Yenna-k tafransist, yenna-k d yiwen yidles, yenna-k adles afransis, yenna-k yesɛa tamussni deg ifermajen, yenna-k nekkni ur tt-nesɛi ara. Yenna-k ifermajen-agi, meḥsub d yiwet n ddunit. Afermaj-agi kan weḥd-s, d idlisen, tzemreḍ ad txedmeḍ yes tamkarḍit. Bac ad d-thedreḍ kan ɣef ufermaj. Nekkni tamsalt-agi ur nezmir ara ad tt-nefhem. Ur nessin ara akk d acu i d afermaj-agi nekkni. Yenna-k sɛan amaḍal, ma thedreḍ-d ɣef ccrab i uṛumi, nutni sɛan yiwen umezruy annect-ilat ɣef ccrab. Sɛan ismawen, idlisen, ad d-hedren, yenna-k nutni tamsalt annect-ilat, yenna-k nekkni ur tt-nesɛi ara. Yesma tura nekkni tamedyazt-agi ara d-naru s tefransist, yezmer ad tt-id-ifhem Uzzayri. Wid yessawḍen ad d-arun, zemren ad swehmen ula d aṛumi d imexḍa. D imexḍa. Yernu lakenni, xaṭer i nutni, xaṭer d imexḍa, yella Kateb Yasin yessewhem-iten. Yella Dib yessewhem-iten. Mais mačči, mana Kateb Yasin, netta iɛac gar Iṛumyen, asmi, xaṭer imir-nni Lezzayer d tafransist. Yeɣra yid-sen. Yeɣra yid-sen, yesɛa-ten d lǧiran, ilɛeb yid-sen. Muḥemmed Dib kif kif, ilɛeb yid-sen. Mana nekkni tura, nekkni di tesdawit n Lezzayer, akka ass-agi, ur nesɛi aṛumi di tesdawit n Lezzayer. Nuɣal tasdawit n Lezzayer, ala Izzayriyen i yellan daxel. Meḥsub ula d timlilit, ula di tesdawit ad d-temlileḍ aṛumi, ur zmireɣ ad t-id-mlileɣ. Tasdawit, uɣalen ẓẓɛen akk medden. Nekkini asmi lliɣ qqareɣ, cfiɣ llan Ipuluniyen, llan Irusiyen, llan Iṛumyen, llan Ivietnamiyen. Nemlal yid-sen, nehḍer yid-sen, nbaddal yid-sen. Mi tura, aselmad, anelmad asdawan azzayri, ala Azzayri kan am netta i d-yettemlil. Tagi, wagi d ugur ameqqran. Xaṭer ur d-nerri ara s lexbar. Mi d tamsalt tameqqrant. Yettma nuɣal neɣleq-d tiwwura ɣef yiman-nneɣ. I wigad-agi, meḥsub wagi wwiɣ-t-id ɣef usenqed i yessenqed tameslayt-agi, d ṣṣeḥ. d ugur, d ugur meqqer. Ɣef annect-agi, nekkni d annect-agi i yessawḍen belli ad amneɣ tura tuɣalin ar tmeslayt-nneɣ tlaq, tlaq, tlaq. Mačči, c'est pas un luxe. Asma nebɣa ad nedder, nezmer ad nebnu, nezmer, skud ur nuɣal ara tmeslayt-nneɣ, ur tesɛiḍ d acu s nezmer ad nelḥu, ur tesɛiḍ d acu nezmer ad nexdem. Lameɛna aql-aneɣ d imerẓa, imerẓa ur newwiḍ ula yiwet. Lameɛna Muḥend Ṭaher Uṭar, d acawi. D acawi. Taɛrabt-nni s yettaru kemmi kif kif, mačči ines. Aha, d ṣṣeḥ, wagi ɣef neqder, ɣef neqder i d-tefka. Non, yeɛni, la logique-nni i d-yeqqar akka tarumit, tafransist. Yekkat-d deg wigad yettarun s tefransist. Netta yettaru s taɛrabt. Ula d netta kif kif. Aha, mi m-d-nniɣ, yexdem kif kif. Ula ma yexdem ugar n wayagi. Yessuqel-d si trumit, yessuqel-d si trumit tamedyazt. Tamedyazt, yesɛa yiwen udlis d tasuqilt. Yessuqel-it-id. Tura meḥsub, nɛam, meḥsub seg yiwet n temnaḍt yesɛa, meḥsub annect-agi yeḥwaǧ axemmem, yeḥwaǧ axemmem, yeḥwaǧ anadi, yeḥwaǧ ad nqerreb mliḥ ar ɣur-s, ad nxemmem fell-as. Tamsalt-agi ara, yernu aṭas ur t-nexdim ara, ar ass-agi-nni. Ar ass-agi, sɛiɣ yiwen umeddakel, sɛiɣ yiwen umeddakel, yella d ccix n tefransist, tura atan di Fransa. Yal aseggas, yal aseggas ad iɣer Tawrirt yettwattun. Yella yiwen n ccix di tesdawit, di Ɛebdu. Ɛebdu, d asdawan. Yeɣra, wagi aṭas ayagi, ini-as ɣriɣ 10 iberdan i yeɣra Neǧma. Nekkini ɣriɣ tlata iberdan i yeɣra Neǧma, meɛna drus. Yal tikkelt amek ad tt-tfehmeḍ. Yernu drus, werɛad i d-tekfa s leqraya. Ilaq ad teɣreɣ abrid nniḍen. Mačči, ma Neǧma, ha nesbeɛdeɣ Neǧma. Mmi-s igellil, le fils du pauvre. Dagi ɛawdeɣ-as waḥed tlata iberdan, kul tikkelt ma as-ɛawdeɣ ufiɣ belli ɣelṭeɣ asmi ɣileɣ belli d ayen ɣriɣ. Kif kif, ma yaṭel s lexbar belli. Meḥsub wagi, mi d-nehder ɣef unamek yellan daxel tsekla, meḥsub d ṣṣeḥ, meḥsub bac ad teɣreḍ, axaṭer ussan-agi dɣa mi akka ttheggiɣ awal-agi i d-nniɣ ass-agi, nudaɣ akka, ufiɣ imeslayen akk yellan ɣef tsuqilt-agi-nni. Ufiɣ belli la ttuɣ isem-is, tmeṭṭut-nni, mi tzemrem ad t-id-tafem di internet. Yan, yiwen n umaru amarikani meqqer, isem-is Paul Auster. Paul Auster-agi, tella yiwet n tmeṭṭut, nettat i yessuqlen ayen yura. Meɛna, bac akken ad tessiwḍeḍ ad tsuqel akken, meḥsub llan kra, meḥsub ad tsuqlen kan yiwen umaru. Ɣef ayɣer? Axaṭer ma yella yezga yessuqel-it, ad yuɣal ad t-yissin, yernu ad uɣalen ad mlilen. Axaṭer ma tikwal win ixeddmen tasuqilt, ixar ma ad imlil amyaru-nni, meḥsub ad iḍleb ṛṛay-is. Acu kan tikwal amaru-nni, tzemreḍ ad tehḍreḍ yid-s, axaṭer mačči, balak netta yefhem ara tameslayt-nni ɣur ara t-id-terreḍ. Axaṭer tura nekkini ssneɣ tafransist. Mais ad d-aruɣ s teqbaylit, ur zmireɣ ara ad ssneɣ taqbaylit-nni ad iẓer d acu i d-uriɣ nekkini. Anwa izemren, izmer ad fkeɣ i wiyaḍ, imyura nniḍen, ad fkeɣ i yisdawanen, ad fkeɣ i wid yeqqaren, ugaden izemren ad fken ṛṛay-nsen. Nekk wagi di lemtel, iḍrisen-agi d-xedmeɣ dagi ur d-ufiɣ ara ma ad ten-fkeɣ ad ten-iɣer. Wagi d ugur ameqqran, mi d-hedreɣ seg yinna ɣef ugraw-agi ilaq ad nesbedd, atan nekk wacu ḥwaǧeɣ, nekk agraw-agi ḥwaǧeɣ-t i wayagi. Bac akken ma ɛewqeɣ deg umeslay, ad afeɣ umayni abuha i d-iḥami. Xaṭer tikwal, llan imeslayen, di lemtel, dagi tisuqelt-agi n Muḥemmed Dib, ɛewqeɣ deg yiwen wawal, isem-is, yessexdem, ula din ibki, netta yenna-d, yefka-d un nom spécifique, yefka-d sapajou. Netta d yiwen n ṣṣenf n yibkan, sapajou-agi. Amek ara s-xedmeɣ tura sapajou-agi, ad d-iniɣ ibki, ur d-qqareɣ ara ibki, axaṭer netta ur d-yenni ara singe. Tesma aql-i aql-i ɣelṭeɣ. Et mbeɛd nudaɣ, mbeɛd ruḥeɣ, mbeɛd nudaɣ sapage-agi di tmeslayt, axaṭer amek xeddmeɣ, ttruḥuɣ à l'étymologie. Ma yella ameslay ɛewqeɣ deg-s, ad ruḥeɣ ad waliɣ aẓar n wawal-nni. Ma yella am wagi, ufiɣ belli sapage-agi mačči d ameslay aṛumi, ma d Iṛumiyen wwin-t-id si tmeslayt-nni tanaṣlit n tmurt-nni anda yella yibki-agi. Dɣa amek i s-xedmeɣ? Dɣa ǧǧiɣ-as isem-nni. Imi d isem anaṣli, axaṭer tura tagi d takti-inu, ad s-d-ɛawdeɣ ass-agi-nni, i wid yessuqulen neɣ wid ixeddmen akka, nekkini d tikti, nekk bɣiɣ ad yi-d-rren lǧawab, ad yi-d-inin ma deg telha neɣ ur telha ara. Deg waydeg ara nruḥ ad nawi imeslayen si tṛumit, ad ten-id-nerḍel i teqbaylit. Ma yella ameslay-nni, laṣel-ines mačči d aṛumi, yekka-d si tmeslayt nniḍen, xir ad nruḥ ar tɛawint-nni tamezwarut, nruḥ ad t-id-nawi ula d nekkni. Ur ttɛeddiɣ ara seg uɣerbal n tutlayt nniḍen. Ur ttɛeddiɣ ara seg uɣerbal n taɛrabt, ma laṣel-is mačči d aɛrab, ur ttɛeddiɣ ara deg uɣerbal n tṛumit, ma yella laṣel-is mačči d aṛumi. Ufiɣ-t, rriɣ-t-id sapaju, rriɣ-t asafaju. Axaṭer le P-agi ttarran-t, aṭas i yessuqlen-d, meḥsub wigad ixeddmen tasnilsit-agi, yettuɣal d, axaṭer nekkni ur nesɛi ara son-agi P di teqbaylit. Ulac-it deg ugemmay. Deg ugemmay ulac P. D win axaṭer yella yewwa, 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 ṣafi rebɛa i yellan. Mi tili tira yiwen, yiwen kan ara naru. Mi deg ugemmay ulac P-agi. Ulac-it. Ḥaca ma kan, ḥaca ma d ameslay ajenṭaḍ, aberrani. Ma d ameslay ajenṭaḍ, nezmer ad t-id-nessekcem, am Paris. Axaṭer nekkni s Leqbayel neqqar Paris, ilaq ad t-nerr akkagi, axaṭer ula nekkni akka t-neqqar. Meɛna d isem aberrani. Rriɣ-d asafaju. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ, ma tsemḥem fell-i, ad wen-d-fkeɣ kra, axaṭer nniɣ-awen ad wen-d-ɣreɣ kra n wawalen. Awalen-agi yessexdem-iten, yessefhem-iten-id deg wadda deg isebtar. Dɣa asebter-agi yesmekti-d, neqqar asebter, tawriqt tesɛa sin isebtar. Sin isebtar. Ɛumar Uleɛmara ur yeqqar ara asebter, yeqqar tasebtert, yerra-t d unti. Ulamma meḥsub kif kif, acku netta yerra-t d unti. Meḥsub bac yettwali belli, yernu Ɛumar Uleɛmara, ɣriɣ ɣur-s, netta yeslemden ciṭuḥ di tmaziɣt di tazwara, yernu yettabaɛ ayen iḍerrun irkelli. Ur ẓriɣ ara di lemtel acimi t-yerra d unti. Ahat s tefransist i yeɣra. Balak imi la page. La page. La page. Ula d wi yeqqaren ula s taɛrabt kif kif, ṣṣefḥa, d unti. Ula d taɛrabt d unti. Ihi, ttunti-tt, ɣer dayen. Ttunti-tt. Atni d wawalen, ad wen-d-ɣreɣ kra n wawalen, tessnem d acu i d amsuḍ? Amsuḍ. Donc yettwassen, axaṭer nekkni ugadeɣ, axaṭer bɣiɣ ad jerrbeɣ, Enragé. Tessnem d acu i yeggerwej? Yeggerwej. Yeggerwej. Ha, mačči yeggerwej. Mačči yesgerwiz. D amyag, d amyag. Ah, ok, ok. Asgerwej. Tessneḍ yesgerwej-it. D asaɛwi. Donc, voilà, mxalaf, donc cwi sefhem-it-id ihi, hein. Tamraḥt. Tamraḥt. Swaswa, kif kif. Taklalt. Taklalt. Tikulal. Taklalt n taḍuṭ. Takurt. Mačči d taḍuṭ. Ulamma asqerdec, ma tesqerdiceḍ, ma t-id-kkseḍ, ad d-kkseḍ akkenni tancart taḍuṭ, ma ad tesmileḍ, yettuɣal d tikulal. Ssexdamen-t ma d-inni, tikwal ma d-inni yekkat udfel yeǧhed, am inin ad d-iɣelli d tikulal. Tikulal. Ad d-iɣelli d tincarin. D tincarin. Asram, teqqarem asram? Ččiɣ lḥaǧa, iserrem-iyi. Iserrem-iyi. Qqaren, isazzel-iyi. Asfed, teqqarem asfed? Asfed. Asfed. Asfud. Asfud. Asfud kan seg-sen. Txedmeḍ asfud. Ad terreḍ akka ad yeḥmu. Atta tsekcmeḍ asfud-nni. Asfud. Asmendeg i neqqar. Yeqqar-as asfud. Ad yeqqar balak l'action, asfed. Voilà, imi kan seg useffud. Aɛluḍ. Abuhal. Akka i ttexdamen abuhal. Illa, ufiɣ ṭṭub, nekkni ufiɣ ṭṭuba. Ṭṭuba, illa ṭṭub, mais ur ẓriɣ ara ma yella wawal nniḍen. Aɣerda. Mais tagi d tameqqrant. Xaṭer aɣerda c'est le rat, le rat, ṭṭuba, ṭṭuba teqqaz, teqqaz même di lqaɛa, teqqaz. La peste, la peste-nni n Albert Camus. Iqunǧa, iqunǧa. Isem-is? Yebda kan, yebda amesɣar. Iqunǧa. Iqunǧa, mačči d tiqacucin. Tiqacucin. Wagi d imedyaten, d imedyaten. Asebter-agi wis rebɛa, asebter-agi wis rebɛa, meḥsub d ayen i d-kkseɣ, kkseɣ-t-id, dagi taqcict-nni, mi tt-wwin akkenni, mi tt-wwin rran-tt-id, umbeɛd, ccɣel serrḥen-as, iṣaḥ-itt-id ad tẓur imawlan-is. Xaṭer tuɣal-d ar umkan anda akken tezdeɣ. Dɣa tewweḍ-d, mi d-tewweḍ, amek i tella nettat, yella yiwen n urgaz akkenni, dinna, n lḥuma-nni anda akken tettili. S tuffɣa n leɛqel, rewleɣ ar uɛecciw-nneɣ. Issaɣ-iyi-d Meǧdub taftilt ufus, gezmeɣ iẓri swayes teɣleq tewwurt. Nekcem. Iwwet wul-iw. Nniɣ-as ad yeqleɛ. Ḥulfaɣ i imeṭṭawen iḥmayanen ttezrurugen seg wallen-iw, ṭṭerḍiqent tuɣmas-iw, tasa-w tebḍa ɣef sin. Rriɣ-d s lexbar belli lḥuma-nneɣ, akken yebɣu tenṭer, imdanen-is sɛan abbul. Yeṭṭes bu tqejjirt ɣef ẓelmeḍ-is weltma tamecṭuḥt Fayza, ur nesɛi ara ula d 5 iseggasen, ɣef yeffus-is Rabḥa i tt-yugaren s 10 wagguren. A bu tqejjirt, a ɛemmi bu tqejjirt, nekk d Ṛemmana. Jebdeɣ-t-id seg uḍar-is iṣeḥḥan, dɣa irfed-d aqerru-s, ad d-yeṭṭili allen-is, ad d-ittelli allen-is s tmara, testuls-it teftilt n Mejdub. Meḥsub wagi i d-rriɣ deg wass rebɛa, wagi d lextyar-iw, nekk i d-yerran, d lextyar-iw, nekk, wagi i d-xtareɣ. Deg wayen yeɛnan tin n Dib, ahat ɣelṭeɣ, imi akka ttheggaɣ awal-agi, i d-rriɣ s lexbar belli tis rebɛa-agi, ur ǧǧiɣ ara tis rebɛa, xedmeɣ tis rebɛa i ḍebbreɣ deg-s. Xaṭer ad wen-d-ɣreɣ tis rebɛa n Dib, tagi d netta i tt-id-yura, d aḍris i d-yura Dib, i tis rebɛa, mbeɛd ad wen-d-rreɣ acu d-kkseɣ nekkini. Scheherazade des bas-fonds, selon l'heureuse expression d'un critique, Arfia donne la comédie à de pauvres diables en recréant des épisodes de sa vie au maquis algérien. Quelle est la part de l'invention et celle du réellement vécu dans ces évocations burlesques et terribles ? Difficile à savoir. Le problème n'est pas là. À ce passé répond le présent. Arfia partage la méchante existence des miséreux qui se rassasient chaque soir de son spectacle. Mais un soir, tout se confond tragiquement, présent et passé, affabulation et réalité. Qu'est-il arrivé ? Difficile à savoir. Le problème est là. On peut présenter ainsi cette pièce. On pourrait y voir aussi une tentative de théâtre différent, par le fait que la parole y produit des personnages, les événements, quel est le lieu de l'action et de l'histoire, et non l'inverse, comme cela se passe d'habitude. Ce qui importe alors, c'est d'observer comment cette parole se met elle-même en scène en vue d'un sens pas toujours sûr. Wagi i d-yenna Dib. Nekkini kkseɣ-d si daxel, kkseɣ-d si daxel ciṭ. Dagi, xaṭer iwudam tella, ismawen ur ten-beddleɣ ara, ǧǧiɣ ismawen n winnat n Dib. Netta yeqqar, Dib yeqqar deg wawal-is, yeqqar le nom est arbitraire. Yeqqar le nom est arbitraire. Netta ɣur-s isem-agi ur yesɛi ara akk lmeɛna akk, ɛla ḥsab-is netta. Iwudam-ines, alors, tella Ɛerfiya, azal n 30 iseggasen, yella Slim, d tizya n Ɛerfiya, yella Basel, azal n 40 iseggasen, d ufayan, yella Nemmic, d tizya n Basel, yella Babanag, d uzlig n Bella Leɛmer, yella Wasem, azal n 50 iseggasen, ɣezzif. Ad awen-d-ɣreɣ yiwen uḍris di tsuqelt, ad awen-t-id-ɣreɣ di laṣel-is amek yella. Ɛerfiya. Syin akkin, ayɣer ala? Ayɣer, ayen ur d-ttalseɣ ara i tidak i d-ḥkiɣ? Seg wakken i tent-id-ḥekkuɣ, tura ẓriɣ amek i ḍrant. Ad iniɣ maḍi, seg wakken i tent-id-ḥekkuɣ, ur ḥwaǧeɣ ara ad sent-cfuɣ. Ha-tent akk da. Ad tessers sin ifassen ɣef yidmaren-is. Amzun di ddqiqa-nni ideg ḍrant. Di lweqt-nni, ɣellin yergazen am yeḥbuben di lexrif. D lweqt-nni i mazal, amzun akken lqaɛa tebɣa ad terr ayla-s. Nettɣili akken i ilaq, axaṭer tilelli d tin ay d lferḥ-nneɣ. Nteddu deg yiḍ, nezga deg yiḍ i nteddu, zdat deffir, si yal tama d aẓru. Atan uḍris anaṣli. Ɛerfiya haussant les épaules. Après tout, pourquoi pas, pourquoi que je reprendrais pas toutes les choses que j'ai déjà racontées ? Parce que, à force de les raconter, maintenant je sais comment elles se sont passées. Même à force de les raconter, que je n'ai plus besoin de me les rappeler. Elles sont toutes ici. Elle pose ses deux mains sur sa poitrine. Et comme à la minute où elles se sont passées. C'était au temps où les hommes tombaient comme des mûres au mois d'août. Toujours ce temps-là, on aurait dit que la terre voulait reprendre son bien. Et ça nous paraissait juste, parce que la liberté, c'était alors notre fête. Mathalan, mestaqbal dagi, nekkini, les mûres tombent au mois d'août, ur d-ufiɣ, xaṭer ur t-nesɛi ara akkagini di teqbaylit, rriɣ-t iḥbuben di lexrif. Yesɛa yiwen umeddakel, ad tagi s-yeɛǧeb, mi Tizwal. Tizwal. Yesɛa, meɛna d awal, ur nesɛi ara awal, axir awal s lexrif, wala kaki sɣelfeɣ. Imi akken i tura, akken kan i teɣra, yusa-d wawal-agi deg yixef-iw, dɣa d win i rriɣ. Ah, c'est une image. D win i rriɣ. Tura ad wen-d-ɣreɣ taneggarut, taneggarut-agi yura-tt, cukkeɣ ala wagi i d aḍris i yura Ubṭal di ddunit-is s tmaziɣt. Yura s tmaziɣt. S tmaziɣt i t-yura. Isemma-yas Taneggarut, Ubṭal. Atan wacu i d-yenna. Netta yura-t deg udlis-nni, yedda-tt s isekkilen n taɛrabt i t-yura, xaṭer ur yessin ara ad yaru tamaziɣt. Isemma-yas Taneggarut. Isemma-yas Taneggarut, ata dagi. Transcrit s taɛrabt. Transcrit s taɛrabt. Nekkini rriɣ-t-id, ɛawdeɣ-as ɣer tlatinit, ad wen-d-aruɣ d acu i d-yenna. Ay atma, mani tellam, deg tmurt-nneɣ, niɣ deg tmurt n wudan, udan-agi meḥsub d tmurt n medden, xaṭer icawiyen qqaren udan i medden. Ay atma, mani tellam, deg tmurt-nneɣ, neɣ deg tmurt n wudan, ass-a niɣ abečča, ass-a neɣ azekka. Ha-t-ayen ṛemmana. Yelli, yelli-s n Lezzayer n yiseggasen imezwura n listiqlal, yelli-s n tewra, yelli-s n yergazen imeqqranen. Ha-t-ayen ṛemmana. Udem n Lezzayer, ul n Lezzayer. Taḥebbut tamellalt, taḥebbut tawraɣt, taḥebbut tazeggaɣt, taḥebbut taberkant, tict tezmer, tikwal tezmer, ticet d tamaḍunt, tikwal d tamuḍint. D yis ǧmiɛ lwan, deg-s ini-yi-nni ukli. Aṭas n ifassen ttɛaqaben fell-as, aṭas n yergazen uzzlen, xeṣṣen ad tt-awin, u ass aneggaru tbayan-d belli tuḍ ɣer ufus n ttajer tuḥuf. Xaṭer, Tuḍ, tiweḍ? Ɣer ufus. Neɣ d acu lmeɛna-is tuḍ? Tewweḍ. Ah, ok. Teggra-d, meḥsub teggra-d ɣer ufus n ttajer tuḥuf. Netta yexdem-d awudem-agi, ttajer tuḥuf, c'est ttajer, netta ɣur-s akka i s-yefka, meḥsub c'est un symbole politiquement. Laɛud ɣelṭeɣ, ahat ɣelṭeɣ. Laɛud ur lɣiɣ lḥeqq, ahat ur sɛiɣ ara lḥeqq. Laɛud ttarix ad d-yini awal ict. Ahat amezruy ad d-yini awal nniḍen. Nečč d afennan, ẓriɣ-t deg 1969 amma. Nekk d afennan, rriɣ-d s lexbar deg 1969. Ad teqqrem Remmana s teqbaylit, s lfeḍl n Belmadi Muḥend, ur kem-teɛǧeb, ncallah, ama yella neqqran-it s taɛrabt, niɣ s trumit. Tayi d tikli tamezwarut deg ubrid ikemlen, ass-a n Remmana ad tečča lektab n lkateb ict. Ass-a d Remmana, azekka d adlis n umaru nniḍen. S taɛrabt neɣ s trumit? Ad tekber lmektaba n tmaziɣt tameskint. Awal aneggaru, ayetma, mani hellam, ad kem-iniɣ, hatayen Remmana, hatayen yelli, yelli-s n Muḥend Belmadi, yelli-s n tmaziɣt. Voilà, Ṭaher Dawṭar, Lezzayer, 1998. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ daɣen yiwen. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Imakken-nni, xaṭer di taggara, imakken ihellek, xaṭer di taggara ihellek. Ihellek, yuɣal iruḥ ɣer Fransa, ihuwa dinna. Iwwi-t s axxam-is yiwen, ula d netta d amesǧernan. Isem-is Muḥemmed Zawi, ahat tessneḍ-t. Ah, ssneɣ-t. Muḥemmed Zawi. Yusa-d ar dagi, yewwi-d yiwen usaru, axaṭer acu yexdem netta mi t-yewwi s axxam? Ifilmi-t. Ifilmi-t, ifilmi ussan-nni ineggura uqbel ad yemmet. Yessenṭeq-it-id deg usaru-agi, twaliḍ Ṭaher Uṭar yettɣenni. Ad d-iḥku ɣef temẓi-s. Ad d-iḥku ɣef temẓi-s. Yesteqsa-t, mi s-yesteqsay, yenna-d, yenna-yas, nekk ttaruɣ s taɛrabt, yenna-yas, nekkini mačči d aɛrab. Sɛiɣ dagi ar ɣur-i, ur zmireɣ ara ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, axaṭer uriɣ-as i Muḥemmed Zawi bac ad yi-d-yefk ttesriḥ, ur yi-d-yefki ara ttesriḥ. Ur yi-d-yerra ara, ur ẓriɣ ara ɣef ayɣer ur yi-d-yerra ara. Ma tili ad wen-d-sɛeddiɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ deg-s. Meɛna, ha? Yenna-yas, yefka-yas-d amedya, ur ẓriɣ ara ma tessnem Brahim Lkuni. Ur ẓriɣ ara ma tessnem Brahim Lkuni. Brahim Lkuni-agi d amaziɣ. D amaziɣ, d amacaɣ. D amacaɣ n Libya. D atergi n Libya. C'est d amaru ameqqraḥan. Amaru ameqqraḥan, xas nadit fell-as, yesɛa idlisen-is dagi di temkarḍin n Montréal. Nekk ur t-ssineɣ ara uqbel. Dagi ɣriɣ yiwen n udlis-ines, yessewhem-iyi mliḥ, mliḥ, mliḥ. Awudem-ines ihḍer-d sin lɛibad di ṣṣeḥra. D acu d-yenna uṭar-agi mi s-ihḍer? Yenna-yas Aɛraben sɛan ṣṣeḥra. Yenna-yas ma ur ssinen ara ad d-hedren fell-as. Dɣa yefka-d amedya-agi n Brahim Lkuni. Brahim Lkuni yessenṭeq-d iblaḍen. Yessenṭeq-d kul aẓur yellan yessenṭeq-it-id. Yenna-yas meḥsub, yenna-yas ula d nekkni kif kif. Yenna-yas Aɛraben n ccerq, yenna-yas nutni sɛan kan tamedyazt, ur ssinen ara ad d-hedren akken nniḍen. Yenna-yas nekkini, yenna-yas ttaruɣ s taɛrabt, yenna-yas mi nekkini, yenna-yas nekkini timanit-inu d tamaziɣt. Yenna-yas nekkini ttḥulfuɣ iman-iw, ur ḥulfuɣ iman, yenna-yas nekk ttḥulfuɣ iman, yenna-yas nekkini d amaziɣ i d-yenna daxel usaru-agi. Aha, meḥsub, mačči uqbel ad yemmet, mačči axaṭer tura, ur cukkeɣ ara meḥsub uqbel ixemmem akken nniḍen. Ur cukkeɣ ara uqbel. Xaṭer ur ẓriɣ ara ma tecfam, deg 1988, neɣ ma 89, yeffeɣ-d di l'Algérie Actualité, waqila ur ẓriɣ ara ma ur yecfan, yessufeɣ-d yiwen uḍris anda i d-yewwet di les arabisants n Lezzayer. Oui, c'est sûr. Ad nudaɣ ɣef uḍris-nni bac akken ad t-id-afeɣ, ur t-id-ufiɣ, axaṭer imir-nni ulac-it di l'internet, mais wid yesɛan les archives, d ayen amek i critiquer-t. Nekki mi hedreɣ yid-s, mi d-nettheggi taẓrigt n wagi, yenna-yi-d kra n leḥwayeǧ. Tṣeḥḥreḍ a Muḥend, dɣa acu tṣeḥḥreḍ? Neɣ d nekkni meḥsub, xaṭer mi yettwaṭṭef nekkni taqsiṭ-nni, wala s-d-ɛawdeɣ taqsiṭ-nni n Ǧawet, taqsiṭ n Ǧawet, yeḍlem mliḥ, ḥseb, ula d Muḥemmed Zawi-agi, hedreɣ akk yid-s, mi asmi k-id-usiɣ dagi, hedreɣ akk yid-s ɣef annect-agi, nniɣ-as ɛerḍeɣ, meḥsub ad fehmeɣ d acu i t-yessawḍen, axaṭer ula d netta, ɛawdet walit la vidéo-nni, tamesǧarnant-nni, taneɣmast-nni. Mi t-id-testeqsa, testeqsa, yenna-yas, tḥesleḍ-iyi, yenna-yas, meḥsub terriḍ-iyi, yenna-yas, ayen akka ad d-iniɣ, ahat ur kem-yettaɛǧab ara, ma ahat tḥesleḍ-iyi s usteqsi-agi i d-fkiɣ, xaṭer tenna-yas, meḥsub ccɣel, tuẓa netta balak ur ẓriɣ acu, neɣ ur ẓriɣ ara d acu i t-icerken yid-s. Yella wacu yellan gar-asen, myussanen. Myussanen nutni wway gar-asen, nekkini, xaṭer a Muḥend, semmeḥ-iyi, wagi, axaṭer wagi, c'est une controverse, un conflit public. Nella Alger, nessen-it. Ṭaher Ǧawut, Ṭaher Ǧawut, Buǧedra. Attends, Ṭaher Ǧawut, Buǧedra, Ṭaher Beṭṭa. Au départ, llan zeɛma, ils se respectaient en tant qu'écrivains. Mais l'idéologie les séparait. Idéologiquement, c'est le jour et la nuit. Deuxièmement, il s'est attaqué aux écrivains francophones qu'il traitait de francophiles. Qui ? Ṭaher Uṭar. Ça fait que netta mi yettaru s taɛrabt, d azzayri, un nationaliste, machin, wigad i yettarun s trumit, xuṣṣen. Neɣ, daɣen, après, juste après, il y a eu un conflit gar Buǧedra d Ṭaher Ǧawut daɣen. Buǧedra daɣen yettasem si Ṭaher Ǧawut. Il n'a jamais réussi à avoir le statut international n Ṭaher Ǧawut. Tagi daɣen, c'est une autre jalousie, parce que même Ṭaher Beṭṭa, nezmer ad nehder ɣef la jalousie. Umbeɛd, vers la fin des années 80, 89 akken, mi tebda zeɛma cwiya la akken, isem-is Buǧedra yessufeɣ-d un communiqué, neɣ une déclaration, je me rappelle pas. Désormais, je vais écrire dans la langue de ma mère. Tout d'un coup, on l'a complexé, parce que dans Buǧedra, qu'on le veuille ou pas, il écrivait bien en français. Et que ce soit sur la qualité de la langue, les thèmes abordés, quand même. Ad wen-d-ɣreɣ tazwart-agi i wedlis-agi i s-xedmeɣ i Saɛid Zidat, i Yimɣan n tensawt. Qessiḥet tudert n wid i d-nufa, mlan-aɣ-d ismawen n yimɣan d wamek deg-sen ara nefren gar wid nezmer ad nessexdem ɣef wid i d-igellun s lemḍerra ma nečča-ten neɣ nennul-iten. Xas ayen i d-yettilin di tḥuna neɣ di leswaq ur t-waɛin ara yimdanen s sshala, tibḥirt, tamazirt, aqwiṛ, aɛerqub, lexla, iɣẓer, teẓgi, fessren. Xas ma ur tesɛiḍ ara aḥmil n wakal, taɣeddiwt ad k-id-tṣaḥ am wakken i d-tṣiḥ lexrif imdanen merra. Am win yesɛan taneqqact, am win ur tt-nesɛi. Ma d zzeɣḍer, tuɣmest n temɣart, tuẓeḍla d wayen i ten-yecban, zehhren di yal tama, knu tekkseḍ, izemran, iɣeẓran, tiẓegwa d ayla-k. Acu d anqar, mačči d aqlaɛ, ilaq ad s-teǧǧeḍ i yimɣi tadeggirt-is, aẓar-is, akken ad d-yexlef, ad d-tedluḍ fell-as mi ara d-yezzi useggas. Ɣef wid yunagen, qqimen ur d-uɣalen ara, ggrint-d ccfawat, ttifriren-d yismektiyen, d tifelwiyin ireqmen s wadal n yifer, s uzeggaɣ n Jiḥbuḍ d uberkan-is, s umellal n Camlal d wewraɣ-is, s uzeggaɣ n Ccix Lebqul, s uzegzaw n Ccix Lebqul, amellal d uberkan-is, s temlixin tiwraɣin n wazduz, n wuzzu, azezzu, yesɛan aɛdil d addal, s tadɣawin yemxalafen n xilla n ṣṣnaf. Ma ɣlin-d waman di yennayer, tetbeɛ-iten-id rrewya deg yebrir, tafsut ad tezher, tamurt ad tecnu lexyaḍ deg uẓawan-is. Irebbu lmal, iferreḥ umdan. Icerwan, iɣedduyen, imeqfulen, lebqel, ibazinen, aɣrum bu leḥwal, acerrid, iskafen, wagi d acuddu srid ar yimɣan. Yella wayeḍ d war asrid, tizizwit d tuget n ibeɛɛac s yiniten yecban wid n yijeǧǧigen n yimɣan gemmren seg ucaruq ar uɣelluy n yiṭij. Tizizwit igemmren tṛeggem s lxir. Tettess tiɣrasin ara yesselqḍen wid yulwan, ad sen-d-rrent tazmert d ṛṛuḥ, neɣ ad rnunt lbenna d ccbaḥa i kra n leṣnaf n usewwi iwumi tlaq tamemt. D ayen tessager tzizwit iɣef tedla taɣaṭ, i d-qqaren wid i ɣ-yezwaren, segmi ayefki-s yettusemma d ddwa deffir tamemt. Taɣaṭ tɛennu imudaɣ, tettcekkellaɛ ɣef isekla d iciqar, tettali iḥdiden akken ad taf lexyar deg yemɣan. Ayen ibeɛden d ayen zeddigen. Ssneɣ imukan yettɛacar ucikaw s waṭas, yuɣal wwiɣ-d s lexbar iwexxer. Awexxer-is yedda d wayen yecban anger n tmerqemt. Tekcem-d yiwet n lamuda tuddar deg iseggasen n 80 seg lqern-agi yezrin, ṣṣyada n tmerqemt. Tekka-d seg temdinin, deg-s urar, deg-s tadrimt. Ssuq n tmerqemt, deg-s lexsara i ugama. Wigi d imedyaten ɣef wayen yeṭṭafaren imɣi. Win yegren tamawt ad yaf lexyuḍ nniḍen swayes iwumi ur iqeṭṭeɛ leḥsab. Annar yewseɛ, awi-d kan win ara t-iɛemren. Ass-a tussna tezzi-d ɣer yimɣan ugar n zik. Neẓra d acu i ttbuddun i tezmert, d waṭas n lbaḍna i mazal ad d-beggnen. Saɛid Zidat iger tamawt ar twennaḍt deg i d-yefruri, iga tiwlafin, igmer-d ismawen d isallen. Isemd-d ayen ara ɣ-yesferḥen, ara ɣ-yerren ar wayen nessen, akken ad t-id-nemmekti neɣ ad t-nissin ugar. Akked unadi ɣef wayen ur nessin ara, d annar i yewɛa yal yiwen deg-neɣ neɣ tuget seg-neɣ. Adlis n Saɛid Zidat iteg ifadden, yettarra-d lbenna d ccbaḥa n wayen nella. Ad nernu sin neɣ tlata isteqsiyen, sin akken ilaq wid ad neḥbes. Donc, Muḥ Lɛid, tesɛiḍ asteqsi? Tanemmirt daɣen ɣef tɣara n teqbaylit-ik. Aya d ayen yessefraḥen, d ayen d-yettaken tazmert d tudert d tumert i teqbaylit, ladɣa i tsekla taqbaylit. Dɣa ad d-uɣaleɣ kan ma d ad nerni ɣef tsuqilt, axaṭer aṭas n ssuq cwiṭ akkin-a, d ayen yelhan, d acu kan, yelha ma neqqim deg usentel n tsuqilt-a. Ɣur-i kra n yiwenniten, kra d asteqsi. Axaṭer kečč tesɛiḍ tarmit n tsuqilt-agi, ladɣa tjebdem-d imsuqal, d ayen yelhan. Axaṭer imsuqal, neɣ agraw n yimsuqal, mačči kan d awal-ik, awal-ik d ttawil ara d-yefk. Ad d-zziɣ cwiṭ ɣer ɣur-m, awal-ik d tadrimt i d-yettak. Ɣas yella uwanek d acu ara d-yaf. Nezmer ad nefk tadrimt, d acu ara ixemmen, wara d-yessuqel. Ad fken tadrimt, ad tt-id-rren, ad tuɣal. Dɣa nemmeslay kan aṭas aya ɣef wawalen. Axaṭer ma neddem kan tamurt n Leqbayel, war ma nebder-d akk Tamazɣa, tikwal ad nesnadi ismawen, ad ten-naf llan. Wa yeqqar-it deg temnaḍt-ihin, wa deg temnaḍt-ihin. Ass-dɣi wawal ɣer ɣur-k, ɣur-s nnuɣ d amaynut, d ajenṭaḍ. Dɣa ɣur-wen teqqarem-t acḥal aya, ɣur-ɣ daɣen kif kif neɣ ɣer ɣur-wen, ɣer wiyaḍ. Dɣa nekk s timmad-iw sseqdaceɣ taqbaylit ay ttaruɣ, d asefru neɣ d aḍris, ttaruɣ yal ass s teqbaylit, tikwal ḥeṣleɣ n tehḍert ɣef tsuqilt. Anda i bɣiɣ ad awḍeɣ ɣer usteqsi, tikwal ad nruḥ ad d-nawi awal, awal yella. Tikwal nettawi-t-id anda wa. Nekk s timmad-iw ɣazeɣ yal assaɣ, yal adeg n tsuqilt, lien et site de traduction, sseɣraseɣ-ten-d akk. Tikwal ur d-ttafeɣ ara ayen i yi-iwulmen. Asteqsi-inu ɣer ayen i d-tedduɣ, tikwal ma ur d-nufi ara, tikwal sseɣraseɣ-d akk izegzawalen d wassaɣen yakk n tsuqilt. Ur d-ttafeɣ ara ayen i bɣiɣ ad aruɣ. Nekk s timmad-iw tikwal snulfayeɣ-d awalen. Acu i ten-id deg ṛṛay-i, lak amedya ad d-fkeɣ. Xaṭer aṭas n wawalen i yellan deg teqbaylit neɣ deg tmaziɣt s umata, nessen-iten kan s yiwet n talɣa. Amedya, aẓawan. Nessen akk d acu d aẓawan, zik neqqar lmusiqa, la musique, tura nessen aẓawan. D acu ma neffeɣ i twacult-ayi n uẓawan, ttafeɣ ara tikwal, yiwet tikkelt ttaruɣ asefru. Bɣiɣ ad d-iniɣ, am wakken qqareɣ gar tacciwin yettleḥḥin. Nniɣ-t-id akken acḥal aya, uɣaleɣ nniɣ-as yettẓawan. Dɣa kecmeɣ amyag uẓawan, nniɣ-as ad s-nsemmi ẓawen. Win yettleḥḥin, neqqar-it s taɛrabt, ay akk tacenṭaḍit nettawi mleḥḥen, aẓawani, war ma nniɣ-d aẓawali. Voilà, nessen kan aẓawan. talɣa uẓawan. Nniɣ-as, tikwal, akka izegzawalen, tettarra-yi tmara, axaṭer sseqdaceɣ taqbaylit aya, snulfayeɣ-d isem ulac xedmeɣ gar tacciwin, yelha ma nemcawer, u wiyiḍ, d acu ad lḥun, d acu i tenniḍ di ṛṛay, acu ṛṛay-ik neɣ ɣef waya? Tanemmirt. Nekkini, bḍiɣ kan awal, meḥsub, ɣef wacu uɣur i d-ssawḍeɣ deg way yeɛnan d agraw-agi meḥsub, walaɣ-t yesɛa azal meqqren, sya ar zdat ma bɣiɣ ad xedmeɣ awal, ad ciwreɣ. Ad ciwreɣ, meḥsub xerṣum ad nexdem ayen meqqer ugraw-agi yelha. Xas, xerṣum deg ugraw-agi ad ciwreɣ, yernu tura yella ttawil nniḍen, l'internet, yezmer bnadem ad ixdem les forums, ad iḥal les forums, ad iḍegger. Ttwaliɣ llan wid i d-ixeddmen isebtaren akka di l'internet. Isebtaren-nni, d acu-t wawal-agi, neɣ d acu tennam deg wawal-agi? Nezmer ad nexdem akkagi-nni. Tura keččini, ay akka, yeɛni keččini d amedyaz, cukkeɣ, wid i d-yesnulfan imeslayen d imedyazen. Keččini tesɛiḍ azref ad tesnulfuḍ. Tesɛiḍ lwaǧeb maḍi fell-ak ad tesnulfuḍ. Axaṭer amedyaz yesɛa tamuɣli, tamuɣli temsed ɣef temsal, yettḥulfu akter n wiyaḍ. Yettḥulfu akter n wayen akken mu tḥulfaḍ, ur tḥulfaɣ ara akken ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ, nekkini, kečč kan i izemren ad t-id-tiniḍ. Ma ad t-id-iniɣ, ma d aḥulfu ajdid, ilaq ad s-semmiɣ. Tenniḍ-d i tẓawan-agi, tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq ad t-txedmeḍ, axaṭer imedyazen ttruẓun tameslayt, ttruẓun awalen. Llan kra, ad fkeɣ amedya, tikwal i tmeɣruḍt kan, ɛliǧal tmeɣruḍt ttruẓunt. Tameɣruḍt-agi d tikwal ttruẓunt. Yella Meɛṭub yessexdem-it. Ugay ad d-ini yeshel i truẓi, yenna-d yeshel i truẓu. Axaṭer netta tameɣruḍt-nni s akken i tettwaxdem. Netta xaṭer ur neqqar ara taruẓu, neqqar taruẓi. Meɛna netta di tezlit-nni, yenna-k truẓu, mbeɛd iɛawed-as-d waqila, iɛawed-as-d ula d win ɣef Aḥras, Aḥras Ḥasan, acennay nniḍen. Ula netta yessexdem-it-id akka, taruẓu, taruẓu, acu kan, mi, acu kan, keččini akka d-ɛniḍ d ayen nniḍen, d ayen nniḍen, keččini mi yella unamek, yella unamek, tebɣiḍ ad s-tefkeḍ, s-tefkeḍ ameslay, s-tefkeḍ awal. Nekkini cukkeɣ amedyaz, nekkini cukkeɣ amedyaz d netta i d amezwaru deg usnulfu, ayen yeɛnan tutlayt, tutlayt, tutlayt n tsekla, tutlayt n tsekla. Ma d agla, ayen nniḍen, tura imusnawen, nutni ad snulfun imeslayen n tussna. Am akken texdem tasenselkimt Naǧiya Buzefran, Naǧiya Fayzi, d wiyaḍ, ula d wiyaḍ. Samiya, Samiya. Samiya, Samiya Buzefran tesnulfa-d imeslayen, xaṭer nettat tessen tasenselkimt, tesnulfa-d imeslayen, yernu tenna-yaɣ-d amek i ten-tebna. Tefka-yaɣ-d meḥsub. Ur tettu ara belli doctorat-ines, Grenoble. Tessefhem-d amek i ten-tebna. Tessefhem-d amek i ten-tebna, ansi d-kkan, tesɛa lḥeqq ad texdem. Afa tura ma yella lḥaǧa d ajdid, ma yella d takti tajdidt, ma yella d taɣawsa tajdidt, tura ma yella taɣawsa tajdidt, akken s-qqaren akken d kečč i t-id-yurwen, tesɛiḍ lḥeqq ad s-tefkeḍ isem. Amzun akken d mmi-k. Amzun akken d mmi-k. Ma yella, tura nesteqsi qbel ma yella, Nekk cukkeɣ meḥsub, amedyaz netta i d amezwaru irkelli di tutlayt ara d-yawin ameslay ajdid. Ulac wayeḍ. Tura llan lɛibad akka, llan lɛibad d imedyazen ur ttwassnen ara, meḥsub ur sɛin ara amkan n umedyaz, mi nutni d imedyazen, leḥḥun deg ubrid d imedyazen. Xaṭer llan la ṣṣifa n lɛibad-agi, nekkini ssneɣ lɛibad-agi yessnen tameslayt, i d-yesnulfuyen tameslayt. Acu kan ur ttwassnen ara, mačči d isdawanen, mačči, ur sɛin ara amkan akka di tmetti, d amkan-nsen d win n kul ass, ttemlilin-t-id lɣaci, ttwassnen s kra n lǧehd akka di tutlayt. Am wid yettɣennin, llan wid i d-yesnulfuyen, snulfuyen-d imeslayen, snulfuyen-d aẓawan, sɛin lǧehd di di lḥaǧa. Cukkeɣ amedyaz d netta i d Amedyaz yezmer ad d-yesnulfu awalen d tidet. Mi yella usurif nniḍen ilaq ad nesteqsi fell-as, ma d agla n l'académie, xaṭer yal tamurt tesɛa l'académie n tmeslayt-is. Tura nekkni atan l'académie neɣ wissen anida-tt. L'académie, melmi ara taweḍ ad d-yesnulfu awal, neɣ tameṭṭut-nni tesnulfa-d awal, neɣ aṭas i d-yesnulfayen, bac ad yaweḍ, ad iɛeddi aṭas n tseddarin, bac akken l'académie ad teqbel akken ad yekcem di dictionnaire, ad yuɣal deg uɣerbaz, ad yuɣal irkelli, ad yekcem di tmeslayt-nneɣ. Xaṭer netta mi d-yeqqar ixeddem-it akka gar wacciwen neɣ les crochets, neɣ xaṭer yebɣa ad d-yini, wagi d nekk i d-yesnulfan inu, yeɛni yesprotège, en même temps il respecte tameslayt, xaṭer il va pas se permettre akken ad d-yekcem kan akka lḥaǧa, mais bac kan ad d-yaweḍ ad yekcem ar dictionnaire. D wagi nekkini, c'est intéressant ayen i d-tesnulfaḍ. Nekkini xeddmeɣ gar tacciwin bac ad qadreɣ wid, mačči d aqerru awal-iw ur yedda ara deg lḥal n ubrid. Nekkini mi ara ttaruɣ ufiɣ-t-id, ufiɣ-t-id deg usegzawal. Ttnadiɣ isegzawalen n teqbaylit, lissit ass-a adeg awi-d ukan ma yella. Tikwal nettaḥwaǧ. Win yesseqdacen am ufellaḥ. Ilaq-ak tagersa, ilaq ad tesɛuḍ tayuga izgaren, ara kem-iɛawnen, anzel, ayen ilaqen akk i uẓeṭṭa neɣ i, atan d acu xedmeɣ gar tacciwin bac ad qadreɣ wiyaḍ. Dɣa ur ttḥettimeɣ ara i tmetti-nneɣ, ha-t-an kif deg wayen i ttaruɣ, xedmeɣ gar tacciwin, mačči ad uɣaleɣ. Nɛam, sɛiɣ kan kra n Nekkini ur zmireɣ ara, mačči ad ffreɣ tamsalt-agi, xaṭer nekkini mačči, nekkini, c'est-à-dire, ayen akka d-nniɣ ara kulli, d ṛṛay-iw kan i d-fkiɣ, fkiɣ-d ṛṛay-iw, tamuɣli-inu, xaṭer ccɣel-agi, tura winna iban, axaṭer aselḥu umeslay di tmetti, ilaq alma yelḥa di tmetti, mbeɛd yekcem takadimit, mbeɛd ad t-skecmen, winna iban. Meɛna, ula dagi ad tefkem ṛṛay-nwen, ayen tamusni-nwen, nmeɛdal akk dagi, win yesɛan lḥaǧa yezmer ad tt-id-yini ɣef amek ttwabnan imeslayen, amek imeslayen. Dayen. Ṣabiḥ. Ma tebda l'académie, aql-aɣ nettxemmim am ufransisi neɣ am urumi. Labudda ma tebnuḍ agnizi neɣ amarikani, ulac takadimit. Yal aseggas snulfuyen-d awal imaynuten, ulac win ad d-yinin ur keččem ara deg umawal. Ad ikcem deg umawal, labud ulac-it. Ulac-it deg tutlayt-nni, ad ikcem. Ur snulfuyen-d yal ass. Wa akken i nettwali lecɣal akken i leḥḥunt, d tagnizit ara d-yeččen tarumit. Mačči d tarumit ara d-yeččen tagnizit. Takadimit akka akken i, ur tesɛi ara amkan. Ur tesɛi ara amkan. Lukan i nebɣa ad neffeɣ si, mazal-aɣ netbeɛ Fransa, ẓriɣ ara amek. Ilaq ad neffeɣ deg wannar akken d Iṛumyen, mačči d nutni i ifazen, wid i ifazen d Imarikaniyen. Wigi ɣan.